Ya hte sara daw shatai ngut ai hpang, Facebook comment ni hkan, hpa hkan mada yu. Ngai hpe manu mana shakawn da nga ngai wa, nang mani mayu rai sa, dai ram n byin ai re wa, wa sara daw nnan dai wa gaw, manu mana byin ai, manu mana ram ai, manu mana myit su ai, manu mana makam sham nga n ging ai, manu mana shakawn da, tsawra ai nu wa hpunau ni, ya nanhte chyawm gaw Karai Kasang lata la sai, sagu re ma sara daw John Mung Ngawn La Tsam ngu wa, lai lai jan jan re n byin ai. Rai timung, langai sha nga ai, hpa majaw sara daw tai wa i, ngu nga atsam mi yu, rosary chyu hti di tai wa. Ya nang ndai shadaw kaw nnan du yang, wa jau nnan du yang, hpa n chye galaw rai sa, mau mau sha di, si ndai wang sha singhkrup di nga, hpa gara kaw na i galaw hpang na re, machyu machyang i matu n mu, ngai hpaw ni hpa baw tsun na, hpaw de hpa baw galaw na, shanhtai ngai dai kulam gaw, shat shang yang lam hkawm na, rosary chyu hti, nanhte mu na re, nang gaw, nang hpung sha nang chye na re, ngai hpa n chye galaw, dai rosary shana shagu rosary hti sha nanhte mu na re. Dai rosary hti di, dai ni nanhte a sagu rem wa ngu ai hpe Karai Kasang gaw lata la. Nu Maria hpe a na nga, Nu Maria e aput hkai aput ai nga ngi, ndai hpe shatai ya ring ngu di, shatai dat ai rai na re, jan jan re gaw n byin ai. Ang shi a mani, malai ma wa sai, shani e, ngai na manang, shaning, 1994 ning hta e hkau mat wa ai, ngai na hpakan na ramma manang, Yawhan ngu rau hkrum ai. Shi wa jawng de sa wa nna, grai kabu nna ngai hpe sa hkrum ai. Yu re, ngai shi hpe atsawm n matsing ai, kanoi 30 ning ram rai wa sai gaw, bai, hkau la, nga di ngai hkrum ai hte. O, Yawhan, nang hta matsing hkat wa wa, shi mung ya, ya ting galoi mung ngai hpe i hkau la sha rai nga. Dai gaw kaga n re yaw, ngai hpe novena hti na matu sharin, rosary hti na matu sharin dat ya. Kaning rai na sharin ya ta, nga ngai. Shi rau gaw, ngai rau gaw, hpakan rau ngai, kachyi ba n de rai sa. Ngai ramma ningbaw galaw yang, ngai lama mi galaw dawdan chyagu, hpa manya hkau la nang galaw, hpa bung galaw ting idea n kaja hkrai hkrai rai. Tinang idea kaja nang ningbaw tai u le nga, ngai namma ningbaw n kam tai di she ngai n galaw nga yang, nga dai. Ngai kachyi ba yu n ra wa nga. Rai timung, lani mi wa she ngai gaw naw, ndai Holy Land de sa na matu i, 1999, 96 hta e, anhte hpakan kaw na nang, hkau la mashaw la hkawng ni lawm ai ya, dai ni du sa. Ndai daw ja lu ni, hkri lu ni, dingba da lu ni, anhte ni, Holy Land de sa na matu, anhte ngut sa hpawng ta. Ngai mung n yup n sha rai na i, nang, hkau soi pa n sha hkra rai na mahkawng da i, masum ning hte gumhpraw mahkawng da wa, sen matsat jan nga. Nga ring hte ngai gaw, i serious ai, dai rau sha gaw, ya, Holy Land de lu sa sai, ngu i dai shi mahkawng da gaw, ja ja nga di nga. Ya, nga mat sai salaw tu ma i, hkau salaw tu ma mung. Kai hkau tu, ngai ya nhpraw bang da sa na yaw, dai ni ya ngai ya, bai jai sha kau ma man ra. Ya grai hkum di ya, hpang na bat hkan hte hkum ngai nhpraw lang da n ga ai. Dai wa she gadi, na yang, bat mi ram nga nge, o, mamau bum na wa. Manang ai wa lungsen kaja nga law, ngu na, sa mari woi nga, tsawmra gaw kaja nga. Sen hkun jan ram kun rai sa mai, dai rau a su she ya de na, mari sa gaw. Lungsen dai wa bai kashin yung gaw, mi rap. Kan bai dut yung mung, sen hkawng masum pa kadai n jaw ma. Kan n byin sai ngu di she ret dat. Ret dat yang gaw, mi rap mun hkawng mat. An kara ni marawng mat wa, na ni kahtian mat wa, shana. Kashe mana mi mat wa le. Ka teng ya masha yawng yawng gaw, ngai hpe maigan sa na hku na yawng, yu kaba taw ya ngai, kaya hta sa e. Si, si mat hte mayu mat ai sa. Kaya de le ya, maigan gaw nu, yawng yawng gaw i, ngai na ramma ni gaw i, kaya na ramma ningbaw ya. Dai shaloi gaw maigan sa kaya ai wa. Ya maigan de sa na re ta. Ka mying kaba de ya kaya ta hkyen. N rai sa ngu. Bawn htung kaw na, nawku tawn, dai kaw na chyum laika ting sa ma ahpu yu di ya. Ning a myit ru dik si mayu yang kaning e hkam sha, kun ngu ni chyum laika hpe akyu hpyi la ga, di di ning di di, myi di di hpawk di di ta di de. Dai wa hpa chyum laika mu shadu e. Shakawn Kungdawn ga 23, sagu rem wa zawn Madu ngai hpe up hkang kau sin. Ngai hpa mung n ra nngai, sit ladi udat shara de ngai hpe woi sa na, ngwi hka, hpun shangun na ngwi hkap kau de ngai hpe woi sa ai. Dai shakawn kungdawn ga mahpau di hkrup ai, dai hti dat di hta wa, salum hta wa, nem nga mat wa. Dai majaw ya ngai rau ai, Hpakan na dai San Patrick nawku jawng de sa nna, sara Sinwa hpe sa akawk gaw, dai na hkying 10 ja ba jan wa sai. Sa akawk na chyum laika mung lang ni sa, ka sara dai, ndai hku byin ai rai sa, ngai dai hku na nau myit ru nga ai, ngai chyum laika hti. Ndai hti wa, ndai hti wa dai hte myit hta wa grai nga pyaw mat ai, hkai myit wa grai zim mat ai rai sa. Sara Sinwa wa baw nga ta nga, ya n nga mat sai moi ni. La sang, dai magaw la, moi Dawi hkawhkam wa shi nau myit ru nna, Karai Kasang hpe shakawn ai, dai ga rau sha shakawn ai, dai majaw shi mung dai myit sim myit sa hpe lu la ai. Manu mana dai ai, manu mana kang ai chyum mungga rai nga ai. Dai hpe hti ngut ai hpang, hpang jahpawt gaw, ngai jahpawt yup rawt dung taw nga ngai, dai Yawhan gaw ngai grai n ju wa sa wa sai. Ngai lama hpe tsun mayu law, nga, hpa baw mada nga. Dai ten hta e, ndai Myitkyina kaw na, ndai alu tam ai ramma ni du wa, dai gaw e numsha lai tsawm tsawm rai ngai lawm ai. Dai hpe ra rai ngai shi, dai hpe sumsaw ga tsun rai ngai, ra jan gaw shi hpe gaw n ra ai. Rai timung e, ra jan mung myit su ai makam masham nga rai nga ngai shi hpe, Yawhan e, ya ngai mahtai jaw na gaw nang, Novena galaw, Novena 9 ya 17 mahtai lama mi kaw pru na re, ngu nga ngai shi hpe tsun dat ai da, dai nga ngai shi gaw, ngai na wora jan tsun ai law, Novena galaw yang, tinang myit e awng dang ai nga tsun ai law, dai nga ngai yang Novena galaw na ngu di ngai myit da, ngai na myit hta mung hprang ai, kat rai sai, dai mung ngai, dai Holy Land de lu sa na matu, ya ngai Novena galaw na re, dai na kaw na gaw, ngu di ngai dawdan nna, dai shana n-ga 5000 lai rim rim nga wa, nshung tam rai wa, rim rim nga, rosary lang, dai na she, hpyawng teng kaba, 150 hti nang ngu le, hpyawng teng kaba hte, dai nanhte Hpakan du yin chye ai rai, ning rai, nu ma ya lung paw moi gaw, n lung sha nyep da nga, te jau hte zawn e, te jau nyep da, dai gaw e ngai gaw hput di nna akyu hpyi. Htura Yawhan mung du wa, du bang wa, makau kau wa, hput di di nga. Dai kaw na shi mung nang kai, ga ni shara shatup hkra ai di, hput di di. Rai bang wa sa, dai shana gaw an hkang i shakut di i, kan lahput ni wa yawng ga ayai mat na zawn na, nlung gaw hput di, shi mung ni kaning di shakut dai gaw n chye. Hpang shana bai sa sa gaw, hpang shana sa sa gaw na gaw, dai manang wa gaw ya, hpa gaw hpa ma, kan lahput machyi wa hpa law nya law ngai. Ngai mung chye nga, ndai hpa baw hpyi gaw shi gaw chye nga. Ngai chyawm gaw i Holy Land lu sa na matu, shi gaw hpa baw hpyi gaw ngai gaw chye ya nga. Hpyi ren hte, di hti ting lu na n re law. Rai timung, bawnu langai hta gaw, shagu du, shagu du, awng dang na re. Bawnu hta dai hku langai mi gaw myit hta dai hku rawng nga. Dai gaw dai shana mung shakut, shakut na 150, 2000 jan na wa, rosary hput di ya. Hpang shana bai sa, 4 ya ngu na shana hput di kyu hpyi yang wa, lahput machyi mi wa mai mat wa. Bai matut hti, matut hti rai nga. Dai hku na shakut hti rai nga, 9 ya ngu na shana hta e, Novena hpring ai shana e. Rosary hti ngut ai hte ngai, Hpakan na nu Maria a myi man hpe mada na pru di ai. Dai shana wa nu Maria myi man wa grai tsawm taw. Dai Novena ngut ai shana nu Maria myi man hpe pru di jang, mani sum ka awng dang sai nga. Rai timung, gumhpraw wa nga bya n nga. Dai gaw Novena ngut di hte, dai ya na mashaw lahkawng nta sa di she, anhte maigan sa na ni i hpawng taw nga gaw she, du ren ge salaw tu mai jang, hkau tu ai, ngai aw. Nang mani jau jau nang gumhpraw bang da na ngu wa, nang nla shi law nga di, ya ngai, ngai nang gumhpraw yawng lungseng ret sum kau sai, ngu di nga, ngai n sa byin sai, ngu wa. Ya dai ni nang gaw lawm ai, daw ja lu hte, Jengreng mungwang ya n nga mat sai, shang hku. Jengreng mungwang wa ngai, kai hkau la hkum tsang, nang ramma ningbaw re, hkum tsang, nang kam ai shaloi bai jaw, nang na yawng ai bang ya na, nga na shi ngai hpe ra mara hkrum nna, nang hkau la hkawng ni hkrum nna, gade hku na lajang na Yangon yu mat wa, Yangon de maigan ba garai n sa shi yang, htaw Hpakan na, ngai nang n hkrun hkra na ku sale wa wa, a, lauban wa e, lauban lung wa yu, nga e, hkawng ma chyawm nga ai da di, dai lauban nga mi nga lu. Chin gaw, ka lauban wa e, lauban lung wa yu, dai shana jang hpa, Yangon kaw na, gu shu rau, lung wa, dai gaw, lai mi kachyi mi hkrak rai lu la nna, Karai Kasang a chyeju hte, nu ma a chyeju hte, Holy Land e du na gaw. Holy Land de du ten hta, dai hku na byin hkawm rai nga, Lud Meadow du ten hta i. Shan ni ning Maria lungpu gaw i, Lud Meadow gaw i, kyu hpyi yang, kai shaman chyeju hpring ai da. Ngai mung myit dai nga nga, da san. Laika pa gaw ka na, galoi mung gun hkawm ai maigan sa shani kaw na gaw, dai na dai ya ri kasha. Ngai tsawra wa rau i, kun dinghku atsam rai lu de na, lung seng lau ban kaba tai na, ngwi pyaw hkam kaja na, machyin jinghku ni rau wu di di nga na, dai sha ma, jahpawt jau jau, nu Maria lungpu Lud Meadow jawng de sa nna, Bernadette ndai hten na hpu di rai na re ngu di tap la nna, dai Bernadette hpu di sha gaw i, dai hpe yu dat yang wa, hpyi n kam mat wa, hpa majaw, nu Maria myi man hpe praw dat dat yang wa, ga, nu Maria ngai hpe daram ram shaman chyeju jaw ai wa, ndai ngai gun sa wa, n kam hpyi mat wa, kayawp kau na, o, dai kaw hka shi ngai nga ga, kabai bang na, nu Maria myi man hpe sha praw di na, nu e, nang ra ai kaw jai lang sanu, ngai ra ai ngai n hpyi sai, dai shani kaw na wa kaw na jau tai lu ai wa, Karai Kasang a shaga la na maw, tinang n byin tai timung, shaning 9 ning tup tawn da ai, 1988 ning hta e, ndai mungdan nsi nsa aten hta e, dai law ngai second year rai nga, tsam matsat. Myit ja le i. Myit ja, dai sha wa, dai second year tsam matsat hpe tawn da kau na 88. 97 ning hta e, nang hkaw lam shaw la hkawng ai hpe, Myitkyina kaw lung yang n mai le, ngai na kahpu na kasha ni gaw yawng tsang shi, yawng a chyi chyi sha rai. Ngai gaw e kawa hpan rai nga ngai. Ma ni rau gaw jawng lung n byin ang gaw, htau man maw na lai, wa sha daw, daw nga lai wa na lai jau gunwang gaw e, dai jut de wa rawng na, htau ma-u byin gaw e, tsam matsat gaw e bai lung, dai tsam matsat gaw e, sarama ni gaw ngai hta grau kaji e, 18, 19, ngai law dai shaloi gaw 26 ning rai ma sai. Rai ting laika kalang ba n sa na ri hkrit ai nga. Dai gaw e shakut na awng na, man maw jawng lung, jeng. Dai hku na nye a prat wa laika mung ya, lung laika hti shagu wa lung seng chyu chyu shingran mu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nu Maria rosary sha hti na laika hti. Dai zawn nna, Karai Kasang a shaga la lam hte, yak yak hkak hkak rai nna, dai hku na, rai timung, Karai Kasang gaw nu Maria a chyeju hte shakum nna, dai ni jau tai wa nna, myit mada sha jau tai hpang hpang mung chye gaw, jau tai hte bai machyi bang wa. Rai timung, bai shamai sai na, dai ni nanhte man hta e sagu rem wa ngu ai n ging dan timung, ngai hpe Karai Kasang shi lata ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw dai rai nga ai. Nu Maria gaw myit anhte a kun dinghku kanu zawn kup tsup dik ai, myit kup dik ai zawn, anhte shinggyim masha atsam de manaw mana hkyen lajang da, nanhte anhte chye nga ai hkungran poi ngai galaw na nga sai kaw na gaw, ra n rawng ga shaning law law hkyen da, shinggyim masha atsam ngam nga de hkyen da. Rai timung, gade ma hkyen da ting shinggyim masha gaw ra rawng ai hpe rai nga. Dai rai majaw, dai ni na nu Maria hte Madu Yesu gaw hkungran, Hkanan hkungran poi de sa. Sa ten hta nta masha ni gaw, pyaw lung pyaw lang, atsawm hkyen da sai na pyaw lung pyaw lang. Rai timung, nu Maria gaw tsang ai. Poi n daram kaba n daram pyaw yang gaw, shakawp de kayin yu shaloi, nta madu ni tsabyi chyaru ma hkyen nga. Tsabyi chyaru ma sai nga kaw na, chye hte maren anhte hkungran poi gaw i, anhte Myen mung nang, anhte nang nga gaw shat ma ma hte ba, poi sa masha gaw shang she shang, shat gaw ma mat ai hte bung ai. Shanhte gaw tsabyi chyaru ma sai kaw na gaw, hkungran poi tai gaw, galoi mung kaya kahpa rau masha e shatan n hkan ai hpe katut sha na rai nga. Nanhte kaya kahpa hkrum na hkyen wa ten hta e, chyoi pra nu Maria gaw shakawk de kayin hkawm yu na mu nga. Shaloi gaw, tsabyi chyaru gara kaw na n lu tam sai kaw na, kasha gaw mahkra tam chye ai Karai Kasang a re hpe shi chye. Dai majaw gaw, kasha hpang de hkra tsun na, mai, Yesu e, nta madu ni tsabyi chyaru ma wa sai law, tsun mu, kaya hta ni wa sai law, ngu ga rai nga. Shaloi gaw Madu Yesu gaw, numsha e, ngai hte hpa seng nga ta? Nye aten garai n rai ai. Shanhte Yuda htung hta gaw, asak 30 ning nhpring dingsang hpa n mai galaw, tara n shang ai. Ya dai ni nanhte anhte nang Myen mungga nga yang gaw, asak 18 ning hpring yang gaw, hpa n mai galaw shi, sen n mai tu shi ai, tara n shang ai hte bung ai. Madu Yesu gaw, Yuda ni a htunghking lailen gaw shangai wa majaw, Yuda ni a htung hpe hkan nang ai, rai nga. Rai timung, chyoi pra nu Maria gaw chye ai. Shi hpyi shagu kasha Yesu gaw galoi n nyet ai hpe chye. Dai rai majaw gaw kasha hpe, shi hpyi, hpyi hte maren, kasha jaw na re hpe chye. Dai majaw gaw, nu Maria gaw, anhte a matu hpyi ya hte gaw, shi langai sha anhte hpe htet ai, dai n mai malap lu. Anhte nu Maria gaw na rosary hti novena galaw nna, shaman chyeju ni lu wa yang, nanhte anhte malap kau kau di, nu Maria hpe shayawn kau kau di. Nu Maria gaw anhte grai n hkru ai, grai n ging n dan ai rai timung, anhte hpe matsan dum nna, Kasha Yesu kaw na, Karai Kasang kaw na, shaman chyeju ni hpe hpyi ya nga, n ging dan timung hpyi ya na, anhte lu la sai. Dai shaloi nu Maria anhte hpe htet ai langai hpe hkum malap kau, shi tsun ai hte maren hkan galaw u. Shi nga kadai rai? Madu Yesu. Madu Yesu shi a kasha tsun ai hte maren hkan galaw. Nu Maria gaw dai kaw na bungli galaw ni hpe Madu Yesu tsun ai hte maren hkan galaw shangun ai. Madu Yesu gaw dai yam gaw hka jahpring mu, hka jahpring ai. Dai ni nanhte anhte mung, nu Maria a ta kaw na shaman chyeju law law lu wa yang, Madu Yesu tsun ai ga hpe anhte hkan shatup ra. Dai yam gaw jahpring ai zawn, anhte masin sadum hta e kaja ai san seng ai, hka san ai zawn, myit masin hta e san seng san pra ai kaja ni hpe jahpring da ra. Dai myit masin san seng san pra ai hka jahpring da yang hte, dai hpe Karai Kasang gaw kaja ai shaman chyeju shatai ya lu. Dai ni sha nanhte myit masin sadum hta akyu gaw grai hpyi, rosary gaw novena pa n-ga, 90 na ram hpyi timung, nanhte myit masin hta e san ai hka, kraw hta e n jahpring da yang, ndai kraw hta e nammak lawhpa n ju n tawng ai, n hkru n kaja ai, shatan n hkan ai, gumrawng ai, dai myit masin ni hpe bang da yang, gara hku mung shaman n lu ai Madu Yesu. Nanhte myit masin hta e Madu Yesu tsun ai, nanhte a yam hta e hka jahpring mu, hka gaw san tsawm ai, nanhte kraw hta e kaja ai myit masin san ai hpe jahpring da mu. Shaloi Madu Yesu dai hpe shaman chyeju shatai ya na, dai ni Madu Yesu gaw shi shaman ya sai chyeju gaw n ma ai. Dai majaw Madu Yesu shaman ngut ai hte, dai hpe kamai la nna, poi wa hpe jaw su. Lagawt la nna poi wa hpe jaw ten htai a baw re. Poi wa dai lu hte gaw pawt sai wa. Ndai la nnan wa gaw maka n kap ai wa re. Masha ni gaw, poi madu ni gaw, poi nnan hpang ai ten hta e grau mu jaw yang, hpang e she i, n law mat yang she n mu ai jaw ai. Ndai poi madu ni gaw nau hpyau ai, ngai hpe myi man shaka ya re. Mu ai gaw hpang de makoi da kau nga ai. O, masha kaba ni shawng de du ni hpe gaw n mu ai jaw ni. Rai timung, poi wa gaw n chye nga ai. Tsawra ai, Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte nanhte prat hta e, masha ni gaw, kan ndai wa moi grai n hkru n kaja wa, ya wa mana maka, myit su nga raw manu mana, moi gaw ndai grai jam jau, grai matsan ai wa, dai ni kadang manu mana sahte nna, nawku hpung hpe mung, masha hpe mung, manu mana karum lu tai mat wa, kanang na kaning re chyeju wa lu i? Mi na hpa nanhte anhte Karai Kasang ra sharawng ai hpe galaw majaw, shaman chyeju lu, dai shaman chyeju gaw galoi mung n man mat ai. Kaja dik ai masha anhte tai ra sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a myit masin hta e Madu Yesu shangun ai hpe galaw, Madu Yesu kaga hpa n shangun ai, anhte myit masin hta e kaja san seng san pra hpe anhte hpe galaw shangun ai. Madu Yesu ahkyak dik ai gaw aloi sha rai shi galaw shangun ai. Masha langai mi, ramma langai mi Madu Yesu, Madu e, Chyum laika ndai nau hta hpe da, ahkyak dik ai langai sha tsun dan rit, ya ngai lagaw langai mi kaw da na, ndai gare kaw da na, gare n su shi yang ngai hpe ndai kaw na ahkyak dik ai tsun u. Madu Yesu tsun ai, na a Madu Karai Kasang wa hpe na a myit masin hkumhkrang mahkra hte tsawra u, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, dai lahkawng sha htet ai. Dai Madu Yesu tsun ai, dai hpe hkan nang nna, anhte myit masin hta e san seng san pra ai hka zawn, myit masin hta e kaja ai kyang rai ning hpe bang da u. Dai gaw Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw shaman ya na, chyoi pra nu Maria ta kaw na, shaman chyeju law law, Karai Kasang gaw jaw ya na, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.